Tuni a suak, tuni birthday om hia le? Hehpihna tawh hong ding sin vua le, tuni birthday a nei limlim hia? Om lo maw? Ka le hunte kipan zel ni na, eite hun panna neisak Topa minthanna ngah ta hen. Zah, Pa Khup Tuang in hun a ngapna neihsak hen uh. Na mitsi vo maw? Amen. Amen. Khut beng ziahziah ni le. A lem thei bangin ah, tuni in maw naupangte zong tukha nipi kal nga om in ah, nipi nga om in ah, nipi nih man ta, tun nipi thumna zang dingin ah, project tha ah thute mah guang nih in tua tungtawn in ah gen to dih ni. I thulupi pen bang ei ta, limpha ci sin vua le. Limpha maw? No teng ko pai di. Hei, no teng ko pai di. Lam sin di. Na si siu cia leng lam ziazia di bo. Ye. A kibuai mahmah in lungdam huai mahmah, zingsang nai 8 a biak kihong pen. Tu dong Pasian hehpihna tawh biak na awng lo maw, na sem. A worship taih la sin, la sin dong te bang zong sin sin di lele maw. In. Tua hi na Topa in i biakinn hong lawisak lo a hun nuam pia Topa minthanna ngah hen. I thulupi pen limpha hi a, Timothy masa lian 4 neu 12b na hi na, thugenna, gamtatna, gamtat ngaihsutna, midang itna, upna, sianthona sung pan a um mite adingin limpha na suak in. Tuni upna hi ei, upna. A beisa bel gamtatna maw? Gamtatna, a beisa pen gamtatna. Mi inn khawi vak ciang bang ci ding, ei mi na ei leng nai ne ciang bang ci ding, koi ci ding ci. Limpha maw, bel tun dan bang khawng hi na. Tuni bel upna hi. Tua upna sungah ka bulphuh in ah, khami khatna, a nihna kha nasem, a thumna ah Kha Siangtho gah. Tuni le mai nipi ciang tua bel, tuni bel zo zo lo ding maw? Tuni pen khami cih leh kha nasem cih pen i tel mahmah kisam hi ei cih tua a gen hi a ngei. Hi na project tha ah hong na kha a vekin hong suahsuk, a tat leng suah inla, a tat kei le zong phamawh kei na, a nuai a teng suahsuk lai zaw o. Hih kikum phot dih ni. Lungdamna Johan lian 3 a neu 5na bang gen ei ta. Mi khatpeuh in tui le Kha Siangtho tawh a suah leh Pasian gam a lut ding hi ci ve. Tui le Kha Siangtho tawh a suakte pen khami hi vek. Kideidan theih om lo. Kei bang pulpit tung bang ei, kei, ko khamite ci kha thei zel. Kisai lo. Tui le Kha Siangtho suak khempeuh pen a piangthak ci a khami ahi hi. Khutbetna tawh muak ziahziah dei ei le ei maw? Tuate vangam tung ding ci. Ahih leh tua tui le Kha Siangtho tawh suahkikna pen ei ut bang hi lo ei ve. Ei ut bang hi lo. Kuate zui bang a zuite ta? Nungzuipite ci sin vua le. Nungzuipite, sawltakpite, nungzui 12, nungzui 11 le 12 mah ciang mah kiteel kik ai ciang maw, nungzui 12te ci ni. Tua in ah nungzui 12te in ah pawlpi hong phut ciangin ah tui le Kha Siangtho tawh suahkik dan hong gen a, tua pen khangnote no, Lai Siangtho koi zah mun, Lai Siangtho mun koi lai-ah nambat bangzah nang hong tangtung ai ta? Tui le Kha Siangtho suahkik ung Topa Jesu in Nicodemus kiang a gen pen koi san mun ang tangtung ai le, i vekin gen dih ni le, Sawltak a lian 2 a neu 38 ci ni le, 2 a neu 38, a Lai Siangtho a bang ci ta? Piangno dang simsin aw, khangno lai-atpipa simsak dih ni. Khangnote mah manlaite maw, damtam hi na. Tua bangah a zon kalin maw, na muh ciang dingto inla. Tua bangah a suak khempeuh pen maw, kha mi, Kha Siangtho mi kici e ve. 2 a neu 38. Tui le Kha Siangtho tawh a suakte bek vangam tung ding ci maw. Suahkikna lo tawh vangam kitung thei lo. Kamsiam kingah lo maw. Sim aw le. Amen. Khutbetna tawh kipsak ziahziah lai dih nei, muak ziahziah lai dih hai kei. Sawltakte in ah tui le Kha, Topa Jesuh in ah Nicodemus kiangah tui le Kha Siangtho tawh na suak kik in a cih pen sawltakte in a zat ciangin ah Jesuh Khrist min tawh tui sungah kiphum a, tua ciangin ah Kha Siangtho ngah in tua mite pen gupna ngah ci-in ah, tua in gupna mi 3000 in ngah ahih manin ah tua mite pen kha mi hi ci. Tua ahih manin tuni-in ei sungah tui le Kha Siang, Jesuh min tawh kituiphum a Kha Siangtho baptaina i ngah nak le maw, kha mi hi hang ei. Kha mi hi ci ei lawm, na kici dih vo. Kha mi hi ci ei lawm, kha mi hi ci ei. Halleluiah. Kha mi hi hang ei. Tua hi ciang ei lei khat vei cianga a lawm mahmah om. Mailamah Kha Siangtho a gah i pai cianga maw, tua lai-ah i kivan lohna hong tang hong kigen to lai ding. Tua hi cianga a lawm mahmah om, a lawm om in, ahi zonga kha mi hihna pen, kha mi hihna pen i lawp mahmahna, i lawp lohna cihte hi masa lo zaw a, suahkikna hi zaw hi. Tua hi cianga ka laisai nang kha mi tak ci ei, hih pa bel kha mi mel kei vaw cih bang kammal pen sat huai mel lo ei. Zang kei ni ci lo mawhna hi lo. A hianga Lai Siangtho tui le Kha Siangtho tawh a suah nak le kha mi hi in ah, nau suah tawh kibang hi ve. Nau khat hong suah tak cianga pong 10 a phak mana, nunga Pa Muan Liante tuni nau ap dih ven maw, a nau pong 10 le a lang hi na, pong 10 le ong sah giat. Ka laisai nau suak taktak hi cih bang om thei lo. Pong 5 a pha zong nau suak, pong 10 a pha zong nau suak hi maw kai ve. Nau mah hi veve ve, mi mah hi veve ve. Pong 5 bang a pha pen mi hi kei ei cih bang om thei lo. Tua hi ciang suahkikna i cih pen tua hi ve. Kha mi suahna i cih pen tua hi ve Lai Siangtho ah. Tua hi cianga tua khatna kha mi cihna hi. Ahi hang zongin ah mi i suah ciangin ah i phaktan kibang lo, i mel kibang lo. Lai Siangtho, lo, leitungah zaina numei le pasal om lai maw? Tua bang om bekin ah, a hiang mi hi mang khin ahi ve. Numei zong mi, pasal zong mi, a pong tawm zong mi, a pong tam zong mi. Tua hi cianga tui le Kha Siangtho tawh a suah nak le mivom mikang deidan om lo i veka kha mi hi cih tuni-in a ciamteh dingin ah hong pulak nuam ing ei. Tua lakah nam nih om sese, leitung nuntakna in en le hang. Gentehna in ah mi a suah bekah hong dam to pah teng, khang to pah, kepnop maw? Hong kepnop. A cidam, a pai lai lim a nun haih lo. A naupai nangawn haih lo liang ahih cianga, a mai khah cianga a ngeina pai lote, aw nau nei hi veng e cih thei pat e. Hih lamah test-na om lai maw? Tua pen deihteel hi lo, kimawhsak thu hi lo. Tua banga om ziau. Pawlkhatte lah sai cil siasia, an zong nam thei lo, meikhu zong nam thei lo. Tua zah a om. Hong suah ciangin ah a nau a cidam om ahi ve. A cidam lo om ahi ve. Tete deih loh pen kamsiatna tawh bang om lai hiam cih leh, khangluite in a khut a khe kim hiam ci maw? Tua bang om lai. Tua bang a om hang a hong suah ciang nau hi mawk ahih ciangah a bawl theih dih le kibawl in. Gentehna nau hong suah ciangah a poina nei cih dan hiam aw, khat a om phial zongin ah mi mah hi veve man siavuante Topan pilna pen bawl to a, a khan kibang lo ahi ve. A khan a kibat loh hang mi hi cihna ahi. Tua ciang i thumite zong i pianthak kum khawng kibang lo, i pianthak tan khawng kibang lo, khami suah ni khawng kibang lo. Pawlkhatte pen a khami a suah zawh kum 20 pha in, a ya ama khan pen kha 5 khawng a phan, a pha vat mai maw, ama khan dan. Om ai ve. Pawlkhat pen maw, a pianthak pana pen kha patung cih dan le gaw taka pai pah lian e maw. Khauh mahmah i cianga khang mahmah i ve. Sawltak Pawlte khawng pianthak pen khang mahmah hi ei. A pianthak bek le nungzui lo, he, sawl, nungzuipite senza Topan zang suak pah cih bang dan ahi ve. Tua hi cianga i hat le i hat loh thu khat hi a, i lawp le i lawp loh thu khat hi a, ahi zongin ah khami i hih pen kibang, i suahna kibang hi. Tua in ah tui le Kha Siangtho tawh hi a, tua pen Sawltak a lian 2 a neu 38na bangah suakte pen khami hi. Tua hi cianga Korin masa lian 12 a neu 24na sim leu cin, i pumtung tawh hong gen in ah eite pen Khazih pumpi hi a, i pum sung tungah i dop vet lohna om e. I khetul khawng, khe khawng Topan a sah ang bawlsak ahi ve, khe tawh khawng maw, a vun sah mahmah ang bawlsak ahi ve. Tua pen khe guak tawh leilak khawng i si khang a na vet lo ding bawlsak ahi ve. A iangah i mit khawng i dop mahmah ding bawlsak ahi ve. Tua hi cianga Topan i pumtung a gina lo i sak tata dop mahmah kul zawsop hi ci e maw. Tua hi cianga tunin mailamah tua zong gen to lai ni na, khami i hihna tunin tua bang hi. Khami i hihna pen tunin a telkim dingin ah Topan thupha pia ta hen. A piangthak khempeuh khami hi a, a piangthak khempeuh khami hi cih i kitel ding kisam hi. Khat veiveite lawpna khawng kiam in ah emotion khawng maw, i ngaihsut, i lungsim a hong kilawng, i cimul ding zah dongah, i khitui luang zah dongah hong om nawn loh theih teh, hong om thei lua hi ve mihing i ciangah maw, i heh ni khawng om vet lo maw. Tua ciangah gupna a tan en sa pahpah. Na hi sam lo. Pasian tua ciangah hong nolh hi pahpah lo. Ei lam pan gentehna in ah, leitung dahna thuak mahmah in, ni bangzah maw, nipi bangzah maw kikhop zong lungsim ah om vet lo. Thunget zong om lo, lasak zong om lo, an nek zong om lo. Tua bang mihing om thei e. Ki-om thei lua leitung hi in ah. Tua bang cianga khami hi lo pah cih bang zong hi tuan lo hi. A leitung in hong zo lua maw. Pawlkhatte sun le zan tawh na sem ah i cia gim mahmah in, gim mahmah leng zong, i thunget e mitsi khawng a i musuak zong ki-om thei ve. I lup thunget nangawn mitsi kha in a nek thunget a ngen kha zong om liang e, bang hang gim luai ciang a lusu ai maw. Tua dana om thei in, tua cianga a khami lo hing cih dana i kingaihsun lo ding pen tuni-in ah hong gen nuam ei, khatna maw. A nihna ah, tua i tom lak hi-in ah, a nihna ah pen kha nasem. Kha nasem. Hih pen thupi mahmah ei, kha nasem. Kha nasem i cih ve. A yang i pau in taktakin ci leng, kha nasem cih pen a ban a kigen in ah, ka gangcian zago in ah, tuimang gal a cih pen civat. Aw, la khan luai ciang, malang lai ciang a, manggal ci ziau ve. Aman manggal a cih nak le ko tuimang gal a tuatsak e. Tua dan a kha nasem hi a, a yang kha nasem hi zaw hi ve. Mal thum ahi ve, kha nasem, kha i nasem maw. Hih thupi mahmah sa ing ei. Kha nasem ah khen thum bangin na khen ing ei. Khatna ah, Pasian in ama vangliatna a kilat nop manin ah, khami hi ta lo, khami hi ta leh, khami lo hi ta leh, tuate zanga Pasian na lamdang sepna om hi. Gupna ngah lo. Elijah bang a gilkial laitaka an a puak bang ei ta. Va-ak. Va-ak in gupna ngah dia. Phulun. Sia Michael in phulun ka cih leh, va samin ka sa ci hi leh phulun. Sapa min ka sa cin na. Tua in ah, vak in ah na lamdang sem ahi ve. Tua hi ciangah tu laitak Khristian sungah na lamdang a sem man a khami a sa tampi tak ki-om thei ve. Na lamdang a sem man a khami hi khin lo hi. Pasian in ama vangliatna a kilatsak nop man a, a um khat, upna a khauh mahmah, Jesu min a, mi, Jesu min zat cih thazaang ei sang zang zaw, Jesu min tawh bang ci liang e, pawlkhat in Jesu min tawh ci liang maw. Pawlkhat in a lai, Topan a min pen zang a na sep ding gen ahi ve. Keima min tawh dawi hawl un, na lamdang bawl un, cinate damsak un, misite thosak un. Hi lian ahi ve. Tua pen um mahmah hi ciang e, a min a nei khami eite sang bang pawlkhat um hi ciangah Jesu min pen nakpi takah lungsim sungah za a za buai ciangah mi bang thu ngetsak kei mahmah lo. Thu ngetsak kei Jesu min za hi ciangah Topan a min a zat man a, Jesu min a khual man a, tua mi a it man a damsak hi ei. Tua hi ciangah tua Jesu min khami hi lo napi a, Pasian in ama vangliatna a zatsak man a, pawlkhatte in tua Jesu min a up man a damna a ngah mai. Na lamdang bawlna ci ni. Damna ahi zongin, thawhkikna ahi zongin a, misite thawhna ahi zongin a, misi a thosak tam mahmah ta maw leitungah. Tua hi ciang khat veivei te in na lamdang bawlna tungah kinga mahmah in a laisai hi, na lamdang bawl ahi teh khaman hi ding hi ci a en ngaihsun. Zong khaman hi thei hi lo thei. Tuate hi tawh kisai in zong ei zong i kampau khong i kidip ding kisam maw. Pasian in ama min khualna a zat khat en a dawi nasepna cih mawk theih luat zong om lo. I tel kei le zong om hithiat hoih lo. Hong gengen ing ei. Thusuak maw, Sia Kai Khup in tentan hong pian 93 kum April kha hi a khat in ka khua inn vang tung in ah gospel nasia tak a om ahi ve. Aman thusuak nei, thusuak a neih ciang thal lup kei, khua phawk nawn lo, ko a kiangah pau ngai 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 ngai, kamtuam pau lakah ei pau na mal khat mal nih hong suak zel, tua dungzui a kigamta hi. Tua ciangah kei bang kisalah lua lawp cih taka lawp, 88 kum pana lawp pen a bei thei nawn lo ciangah ama thusuak pen sang khawng a hilh kawikawi, a sianginn ci le uin kapte khawng tawh kihilh kei. Ama sanga kei a suak banga kei kisalah zaw e. A gen khempeuh ken gen pah, gen pahpah in ka tel lohte inn tun ciang dong kai ve. Ka dot le Sia Kai Khup in thusuak pen kisaklah gawp nam hi lo hi ci. Nang thusuak ahi kei, mi thusuak, nang thusuak ahi kei nak le maw, mi thusuak pen mi kiangah phisiansak sawm ken ci maw. A suakte tungah dong in ci-in, aw hi luai ci ta kai. Tua hi ciangah ama thusuak ahi ciang ama tungah dong dot ding hi in, kei i phisiansak gawp le kei kisalah gawp zong a kul lo lo khat na hi bilbel in, tua pana ken mi thusuak a neih teh ka zuih le zui in, ka ngaih le ngai in, hong sap le pai in, hong sap kei le zong tu om hithiat hi in. Amau zia en a, Topan lem a sak le i sam ding hi ci-in i kilam et a thanga hong sam lo thei lai maw. A dan hi in ah ka cihnopna ah tua dan a nasepna maw, na lamdang bawlna tuamtuam hong om le zong huiphan gawp pah, gensiat gawp pah lamin zong ngaihsun kei ni. I sanzawh kei le zong i sanzawh lohna tawh en ding hang a, ahi hang a tua na lamdang bawl khempeuh pen ui an duh banga delh henhan zong kisam lo leuleu hi. Khamite a hin maw, ei khamite a hin ah. Tua hi ciangah aman a min a khualna na sem thei manin ah, khatna khami ahi lo hangin na lamdang bawl thei hi cih pen Matthai lian 7 a neu 22, 23, nau tuang sim din na na tung kho lo. Matthai lian 7 a neu 22, 23 na ah na gen ahi ve. Tua hi ciangah hih pen upna nasia mahmah neih kul ei, cina dam ding, na lamdang bawl ding cih khong pen ei a mi mah a semte na um ding. Tua ciangah gentehna in Topan cinate damsak nuam hi ci-a na lamdang bawlna khat hong pai ciangah tua dungzui-a mipi lam panin zong, aw, tua tung pen kei a ding Topan honsak ding hi ci up kisam e. Sawlmanna tawh ahi kei leh mi zong dam ahih teh kei zong dam kha thei cih upna tawh i pai leh bel dam thei dam lo thei hi pah. Tua hi ciah upna mahmah Topa in deih. Tua ahih manin ah hih Lai Siangtho sungah na lamdang bawlna tawh kha na a sem tampi tak om hi. Kha Siangtho a man a na a sem. Bang hang hiam cih leh Topa Jesu ama min khual mahmah hi ve. Jesu in ama min suanga nasep ding nak deih mahmah hi ve. Tua hi ciangah hih nautuang hehpihna tawh hong simsak hen aw le. 23 ciang maw? Aw, a neu 7, Mate lian, a neu 7, a neu 7, a lian 7, a neu 22 pan 23. Bual, bual aw. Dang keu hin ci. Kitel mahmah hi lo hia? Topan ama min a zat hangin ah, aman na lamdang a bawl hangin ah, midik a sang lo. Midik a sangte tui le Kha Siangtho tawh suak kikte bek hi. Midik i ci, khami i ci. Tua hi ciangah hih lai munah nangmah min tawh ci. Topa Jesu in keima min tawh hih mah ve aw tawh, hih kei ve aw tawh ci lo. Kei ama min tawh na hih zenzen hanga ka thu zui lo na hih man aw, mi mawhna a bawlte aw ci mawk ahi ve. Ama thuzuihna i cih pen Johan lian 3 a neu 5, sawltak sungah pianthakna banga hihte pen aman midik na ci hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi ciangah ei bangbang i hoih a i hoih i phial zong a midikte i ve. Tua hi ciangah hih lai munah khami hi lo napi in ah na lamdang bawl om a, tuate ni tawp ni cianga amah a nungzui taktak a kisa. Tu laitak leitungah na lamdang bawl tampi tak om. Jesu min hangin maw, Jesu vangliatna, Jesu min vangliatna hangin ah a bawlten tua ni ciangin tua banga ci ding hi ci a ve. A nihna ah, a nihna ah, tua bang veve khami i hih khit ciang kha nasep pen hoih penpen ei. Eite ei ve. Eite khami hi khin maw? Tun kha nasep kul ei. Tua pen khatna ah i sep kha na i cih, khami hi veve a kha na i sep pen hoih mahmah ei ve. A lamdang mahmah i sep ahi zong. Gentehna in hun khat lai Sia Michael in ah, Pi Dawta i le tua tuikhum, tuisuakna, amau leito in ah thu Pasian hopih ahih cianga, min langpan luai, guai, langpanna lianpi a om loin na lamdang piang lo hi. Bawlsiatna lianpi a om loin Pasian vangliatna Topan langsak lo hi. Tua hi ciangah Zangkuam ah sawm bangzah kum pawl hi in ah amau na nakpi tak sep ciangah min langpan dan pen tua bel kuaman langpan nawn lo. Halleluiah cih khong kilangpan hi pah lian. Lam cih khong kilangpan hi lian. Ei lam ban a lam bek hi lo, kipei gawp lai. Tua ciangah khuaphawk lo om lai. Kizan hakpih lai. Mi gen siatsiat theih dia i cih i neihsa cin lo ahih cianga i meipite zong mit lai. Meipi bawl mit ka bawl ding Kaladan mei zong om lo ahih ciang lalcin vak kuaukua tawh hin a khat semte la khawl tuan lo, a meivak na semte la khawl tuan lo ciang min mei sumitte ci mawk e. Mei sumit hi lo, mei mit hi. Zan khuakhua. Tua bang electric tu om nai lo, tu om nai khol kente khuata tam lo maw. Solar ci om nai lo. Tua hi cianga tua hun lai in ah tua zah donga ki bang khat hi. Tua hi cianga hih lai munah ka gen nopna in ah, kha na sem ciang hi ni in ah maikal ah vekpi na sep dan, vekpi sep dan kha, vekpi sep dan kha na sep cih zom nin. Hih lai ah pen Tua dan a om tak cianga, zanggam ah ci ni, a om tak ciang, Eden zanggam hi a om tak cianga, Pasian in ama vangliatna a lat lo, a kilatsak lo a, leitung si le sa zong upna simmawhna om lua hi ve. Tua hi ciang Topa in hihte peuhmah ka gup loh phamawh hi, ci lian e. A baih a omte a gum hi lo ahi ve. Haksatna a thuakte, gentheihna a thuakte a gum ahi ve. Gentehna in ah, Daniel bang pen sahang khuk sung pan honkhia hi, humpinelkai khuk sung pan kihonkhia a cih pen, humpinelkai khuk sungah a kikhiat mana a kihonkhia hi. Tua a kikhiat nading a man nasia taka Pasian, a nungta Pasian lo mua kuamah ka pia kei ding hi ci-a khauh taka gen sitset ahih cianga, tua tak ciang bawlsiatna thuakin sahang khuk sung khia leh sahangte a man lian ding zah donga, a kilaizan zah dong dinga, bawlsiatna a tuak tak ciang Topan honkhia in tuni dongin ah sahang khuk sung pan Daniel-te kihonkhia hi. Sadrak, Mesak, Abednego teng thum pen meikuangpi pan kihonkhia hi, cih kammal a omna pen haksatna, bawlsiatna tampi tak a om kawmkalah Pasian vangliatna kimu hi ei. Haksatna tuak ni ci keng in ah, haksatna tuak nuam hang ci keng in. I tuahkhak haksatna om le maw, na innkuan sungah mi a bang lo, min hihte a neih hangin, mi nau a pai hang zong haksa kei vaw, bang hang a kei haksa sese hiam, Topa aw na cih leh, tua nau pen Topa tawh na kizopna ahih manin hong suah ciang lamdang pi-a Topa na sem ding hi zaw lai hi. I haksatnate maw, Topa tawh kizopna i neih nak leh a lamdang Pasian vangliatna i muh nading hi a, i khasiat nading le i heh nading le i dah nading le pawlpi i nuak nading le, aw, Pasian i mawhsak nadinga Topan ei a kha mite tua bang thuaksak lo hi, cih tua teng a kigen hi hang e le. I genna khempeuh Topan thupha hong pia ta hen. Mai nipi ah kha nasem le Kha Siangtho gah i zom lai dih ni. Lungdam e le.